Wait, this looks like a hologram glitch. Ew. Oh, so she was half. 最高の強化で空を渡るなんて不思議な体験だよ。ここが神婚の目か。伝説にあるエーグルの天空の要塞。まさか自分が足を踏み入れる日が来るとは思ってなかったな。ご先祖様は偉大な文明を空に築きました。私たちの足元にある神婚の目はエーグルの住処であり、雲の都市国家の中心部なんです。 Heart of the city-state in the clouds. 英雄セネオスはここでエーグルに宣戦布告して火を追う旅の幕を開けたのでしょう。私たちがここへ来たのは彼女が始めたその旅に終止符を打つため。True. It's our turn to challenge the Titan. 伝説の真偽はさておき、私たちがすべきことに変わりはありませんから。資料によるとエーグルを信仰していた文明は先進的な科学技術を持っていて、 We saw the area and I really liked it in the special program. 確かに黄金戦争でクレムノスと真っ向勝負できたのは天空の砦だけだった。I feel like since I started going through this, like in the beginning I had a lot more to talk about, but at this point there is not much time for me like to guess something, right? Because it is the path here is quite clear, I think. だけど内部の団結は脆かったみたいだよ。特に信託が下されてからというものの、黄金衛が引き起こした内戦が何度も起きたせいで戦力を失い、それで地上の戦火から逃れるために雲の中に隠れるしかなくなったそうだから。天空の二大部族である輝きの民と雨の民の不和が、セネオス様は同胞たちの終わりのない争いに耐えかねて、高みの見物を決め込んでいたタイタンに矛先を向けたんでしょう。 I think we have heard this before. Maybe with like Caceres' story. Where did she go in the end? Was her attack really that high? セネオス様は2頭の翼獣を率いて並外れた武勇で怒れるタイタンを窮地に追い込み、 They all 一緒 vanished に somewhere 天 in 空の the 果てへと sky. 消えていったそうです。でも Yes, she became the 彼女はエーグル Titan を in 打 a てず、 new cycle, 天空 right? の火種を手に入れることはできませんでした。伝説によると最後は自らの身をもって神の怒りを抑え、神婚の目の奥深くに封じ込めると、 Oh wait, I think I'm 青空を confused. 永遠に支える存在となったそうです。 This was in this lifetime. So she just tried to conquer Aquila, but she didn't bring the core flame. つまり彼女はタイタンと融合した。そういうことか。 But after seeing what happened with Professor Anaxa, true. 少し前までならただのおとぎ話だと思って真に受けなかっただろうけど、かのタイタン、そして共に生きることを選んだ英雄は1000年の時を経てもこの場所で今も大地を見守っているんだろうか。 Maybe they were like fighting inside of the Titan against each other like all the time. Well, then let us explore the new map. I'm super curious to see Aquila. Wait, do we have a story? Hyacine? No. No story Hyacine for me. Sad. They should implement like story characters always and not just in their ここは POV. 静かだな。長い時が流れ、神婚の目も廃墟になって久しいんでしょうね。 I mean, it could be, right? Because the Eye of the Twilight, like the sky... Oh, okay, lag. The sky people weren't here for long, so it kind of makes sense that it's like quiet here. This should be a... Oh. Wait, this looks like a hologram glitch, right? Is like this
maybe this place is where... 何かがおかしい。 Oh, something's not right. Yeah, this looks... Oh, I have so many thoughts. So I'm trying to... Okay, this looks like the base for, like, the prison, right? Because this is really a simulation, kind of, right? And this looks more like the base of the simulation, you know? 漠然と広さは感じるのに、目の前には暗闇しか All な I い。 see is darkness. Well, it is dark. 闇の中に何かあるのか？ It looks like a screen somehow. もしかしたら Celestial mural. 隠されてるのかもしれません。 What's that? 天空の都市国家に伝わる慣習によると、天正画の壁はオンパルスの空とつながっていて、描か So れている it's 気候が現 like a 実世界に映し computer 出さ where れ you るん like だそうです。 simulate the weather, right? I feel like this weird. So they kind of know that the sky is kind of fake. So what if like the black tide sky and the dawn device and everything else is just a projection to make the people believe that Amphorius is an actual world, but it is a prison, a simulated world, right? Crazy. To be connected to Amphorius' sky and any weather condition depicted on it will become actual 晴 weather. 天、曇り空、 Aquila's shifting mood. 雷雨。壁画は絶え間なく変化するエーグルの感情を反映し、平和だった時代には天空の司祭たちがここに集まって、穏 Wow. やかな風が吹き渡る豊作を神々に祈ったとか。 Isn't that crazy? グレータンとタンタンに分かりやすく言うなら、そうですね。 It's a massive screen, that's what I'm saying. What's the appropriate resolution? Got it, Aquila's theme park. 真っ暗な中を探索するのは賢明じゃないと思いま It's す。 never a good option. 壁画を明るくすることができれば光源になってくれるかもしれませんが、あの装置を儀式を行うため Part の of も the のですかね。 ritual. It is just a computer. 暗いので足元に気をつけてくださいね。 Didn't we have something similar on the space station? Wait, let me get the treasures and then we are checking out this supercomputer. It is very interesting, you know, and I'm still thinking about the fact that Finon, maybe it's just weird to me, but I'm thinking about the fact that Finon made the same sword as the Flame Reapers. Why would you do that? That is so weird to me. I don't know. A friend of mine said it's just kind of, yeah, sometimes you, like, protagonists do that and they want to have, like, the same weapon as their nemesis or whatever. I don't know. But it doesn't make sense. If, for me, like, the indicator was the sword. So for me, Finon should have had the sword beforehand, to, like, make me believe that he is the Flame Reaver. But doesn't that mean the Flame Reaver is a future version of Finon? So Finon made the sword because he saw it on the Flame Reaver, and then in the future he will be the Flame Reaver? I thought Finon might already be, like, some sort of the Flame Reaver. I have Twilight Aquila, gather storms as wings, hang 1,000 stars as eyes. I beseech you, rend apart the abyss of chaos, that the yielding may... Wait, what? That the unyielding may stand, and eagles soar beyond the clouds. That's the sound of Aquila. Okay, weird. Your vigil through Why do I get achievements here? That's such a weird place. Okay, let's go on. どうだ？手がかりにな I りそうか？ don't like the eye thing. It reminds me like of so much Honkai stuff. And I always find it so creepy that the eye is always part of like the bad energy. 起動の仕方が全くわからなくて。 This looks like the 先 thing 人 on の the 知恵を heart 借 of りるこ space とができれ station. ば。忘れる
ころでした。クレータン、リオタン。 Why can't we not just try and use it? Leave it to the demigod of time. 辺りに散らばってる記憶を探せばいいのよね。時の流れを感じて。あそこと。 Oh. This feels like a space station. バッチリよ。ここは人もいないから歳月の痕跡もはっきり見えるわ。さすがリオタン、助かりました。 Okay. Read through past memories and search for clues. 愚かな雨の民め。 Past sun folk. Oh yeah, they mentioned that the rain folk and the sun folk, they were like with each other. 偉大なるエーグルはすでに金色の雲の間に化身の印を残した。 Has already left a mark of their manifestation among the golden clouds. 神の選択は明らかになった。我ら烈日の子こそが天空の正統。この戦争は輝きの民の勝利によって幕を閉じるだろう。願わくは神婚の目が閉じることなく、永遠の白昼が大地を覆わんことを。 Eternal daylight embraced the 金 land. 色の雲の間に化身の印を残した。 A mark among the golden というのは clouds. 天正画の壁のことを指しているのかな。 No, because the mirror. Wait, did I not open the chest? Because the screen is この島で最後だ glitchy. ね。 The screen is broken. 傲 Past 慢な rain. 輝きの民。タイタンは貴様たちの傲岸不尊を非難するであろう。 Your brazen disrespect. Why do people? Why? Yeah. I guess it's just a human thing, right? Like that we always have to fight with each し other. かし、天空を創造せしエーグルよ。なぜ暗雲を避け続ける？ Why do you avoid the 晴天と雨 pursuit 雲は of 等 dark しく、あなたの clouds? 創造物ではないのか。 Are not clear skies and stormy rains equally your creation? 烈日の子らはそれを寵愛とみなし、我が一族に圧力をかけることを正当化したというのに。 Isn't that crazy? 雨の民は決して屈しない。神よ、あなたが沈黙するのなら、我々は自ら武器を手に取り、輝きに隠された悪意に抗うしかないのだ。 So basically, Aquila was bringing kind of light, like always light, but the people just wanted to have rain and clouds and whatever, not just sunshine. 願わくは、神婚の目が開くことなく、 Never 山塗りを open. 大地にもたらさんこと。 Maybe that's 暗 a 雲を避け続ける。 avoid the pursuit of dark エーグル clouds. は雨が嫌いなのでしょうか。いまいちわかりませんが、ひとまず書き留めておきましょう。内部で争いがあったのは本当だったんだな。思った通り、ここはやはり天正儀式を行う場所だったんですね。リオ So タン、も every っと記憶を読み取ることはできますか？ every like nation that we have encountered so far, or every like place that worships one of the titans, they always had like these rituals. This reminds me a lot of when we were in Janusopolis and we heard like Tribi's story where Tribius's mother died, right? There was this like ritual place as well, right? もちろん、私にお任せあれ。 Oh, 風、雪、雨、光。 I mean, to be honest, I feel like the rain folk is doing a better job because they want equally well-made weather, right? They want rain, snow, wind, sunshine, everything, right? And I feel like the sun folk, they are more on the side of like, okay, we want just sunshine. 天空の百眼の名のもと、我は世のため天正を下ろす。 I bring celestial phenomenon upon the world, okay? 神婚は移ろい、天正を支配す。 Commanding the celestial glow. よみがえれ、天正画の壁。 Oh, is this how the celestial mural was created? やめろ、愚かなる暗雲の子よ。
foolish cloud. 勝手に天正儀で天正の流れに手を加えるなぞ。言語道断。タイタンが祖先に天正儀を授けたのは我々が昼夜と聖丼を公平に分かち万物それぞれに適した天正を与え成長させるためだ。Interesting, interesting. だが烈日の子は天正画の壁を独占しているではないか。白昼は果てなく続き大地は日照りと干ばつに苦しんでいるというのに。 What I'm still confused about 虐げられてき is た雨の民を非難する資格など貴様らにはない。 there is the dawn device, right? That shines light upon Orkima. That is the dawn device. But does that mean if Aquila bestowed like the people with like the dawn device, because it feels like they are talking about the dawn device that Cathali is now carrying. So, because Aquila actually was the one who was responsible for the night sky and the daylight sky, right? So that means that they have bestowed the people with the dawn device. And this was when the dawn device and everything like the black tide and stuff like that weren't really happening right now, right? So they managed in some kind of way light and dawn? Or was this just for the sky people and then the dawn device dropped and carefully just carried it to like light one place to keep the people safe from the black tide and the eternal night? That is one thing that confuses me a little bit. Like, where did we start? I think in none of the trailers they have like actually explained that much, I feel like, because at least for me it is confusing where we started, because I feel like Aquila was the one who was actually doing like the day and night cycles of the world in Amphorius. And then, yeah, and with this, I feel like the people got the dawn device from the Titans, and this is how they managed to like do the day and night cycle on their own. I don't know. It is our the land. Wait, it is our internal nemesis. Wait, what? How can storm clouds and rain unloved by Aquila lead the sky? I mean, we could use that as an advantage in war. Why do you even fight a war? This must have been the crisis war was the start of the black tide, right? Okay, cry in silence. そこまで言うのなら見せてやろう。貴様、何をするつもりだ? What are you trying to do? 熱に浮かされた狂信者め。 Now he's エー afraid. グルは我らのもとにあり。 Oh. Die. Terrifying memory. It was okay. 凄惨な内戦だ。胸が痛むよ。天空の Didn't 都市国家 fall to は external 外敵 threats に敗れた after. わけじゃなかったんだね。But Nicador and Aquila were fighting. They told us that in the story of Seliose, right? I mean, with the way Nicador... But how was he able to fight Aquila? 傲慢な輝きの民は自分たちを神に選ばれた部族だと思い込み Divinely 長い chosen. 間他の部族を虐げてた。迫害されてた雨の民は神を恨んで密かに反撃を企てていたんですね。 A common story everywhere. People are truly ignorant. This blame lies squarely on the Titan's shoulders. I don't think so. Like, I don't know. People who believe in something are sometimes so blinded by their own beliefs that they are not accepting other beliefs. You know? And I think that's very sad. Instead of like, I don't know, accepting that everyone is just so different, why do you want to make everyone the same? I don't understand that concept. 目に見える神の庇護の下で暮らしているんだ。こうしたことが起きるのもありえなくない。That doesn't matter. いつの時代でも人同士の争いがなくなることはないんだろう。カイニスと粛清者の行いを見てい It れ isn't ば so hard to understand it. Oh, by the mention of kindness.
I just wanted to say I checked if Kindness was really sentenced to death. She was not. She was just sentenced to some punishment. I don't even know, but I checked it and she was not sentenced to death. I thought they were both like sentenced to death, but the people only wanted Anaxa to die. Don't understand why though. But yeah, just to make up for my former slashing and bashing of like Kindness, she was not sentenced to death, but I still don't understand if she has been involved with like Anaxa, why she wasn't like punished further instead of like her running around, you know? The resistance did nothing wrong. Well, ここには何も残されてないから、ひょっとすると there were no 勝者はい winners. なかったの True, かもし true, れない。 true. At the end of time, there will be no winners at all. Because the most people that are suffering in war are the common people. 雨 You の know? 民の確執をどんな風に思ってたんでしょう。伝説は彼女が神に挑んだ Legends ことに focus on her 重きを置 god-slaying いてますけど、 expedition, but are hazy on the 天候 fall の of 民の sky 行方については denizens. ふわっとしてますし。 See, that's why also history is not always what it feels like or what it seems, because it's just a written story, and a story for me can be manipulated. So even our history could have been manipulated, except for like the fact if people like witness it and they talk about it, right? We don't know, like some things that happened, I don't know, 300 years ago. How would I know? Just because someone wrote it down doesn't mean it is actually true, right? でも I mean, ひょっとしたら people ここで tend 歴 to 史のパ lie, ズルを even 完 in 成させる history. ことができるかもしれません。一つずつ進めよう。ヒアン氏はあの雨の民が唱えていた言葉を覚えているか The い？ verse that Rainfall Tama. sang. あれが天正画の壁を起動させる鍵かもしれない。はい、もちろん。じゃあ試してみましょうか。 Okay. And let's try to wake it up. That is so... That is interesting. Like the screen in the back. Really interesting. 風、雪、雨、 Oh, we are using the same thing that she did. 天空の百眼の名のもと、我は世のため天正を下ろす。神婚は移ろい、天正を支配す。よみがえれ、天正画の壁。 Oh god. I didn't expect us to shoot the screen. Oh. 黄 Oh. 金色に染まる雲、 Hmm. 燃えるような輝き。なんて壮麗な光景だろ True. 見ろ、残像が言っていた化身の印だ。 Mark of the manifestation. Ew. Why is it so bright though? う。なんだか恐ろしくなってきた。エーグルは今も僕たちのことを見ているのかな。 I feel like I'm seeing like the Honkai eye from the Elysian realm. 雨の民はタイタンが暗雲、つまり雨雲を嫌っていると言っていた。それ But を利用して changing the weather. 壁画の天候を True, 変 true, え true. て化身の印に影響を与えることはできないだろうか。 But even like before the Crisis War, was there always sunshine? そんなことをすれば Because if the オ Titan クヘイマ doesn't にも like 影響が出るんじゃ cloudy, ないのか。 wouldn't this affect Akima? I don't know. 安心してください。天正画の壁はとうの昔に力を失ってるはずです。今の奥平魔の白昼だってケファレが背負ってる黎明のミハニによって保たれてますし。 So was Aquila just managing the weather and stuff on the sky and not for the people down there? でもこの装置は動力がないみたいです。壁画の天候を変えるなら、他の天正儀を探さないとダメですね。あそこ、あの円盤状のが見えますか？私、Okay. 使ったことありま
高の庭の西風のピクシスです。 A west wind 使う compass. と人が歩けるくらいの小さな最高の強化を作れるので Okay, cute. 新婚の目の他の場所に移動できるかもしれません。黄金期から伝わる技術は今でも私たちの力になってくれるんですね。行きましょう。調整は私に任せてください。 Why is the music so dramatic all of a sudden? Climate controller. Okay, now it's quite bright. Oh, wait. I need to go down here. Seize your advance, vile and flawed mammals back to the land's pampering cradle. Go screech with your dirty lungs, go fight over every pebble. Step no closer, for this silence tolerates no sacrilege. What? But the screen is still oh, golden pool down 黄 there. 金池は新婚の目の神聖エネルギーだと言われてます。熱々ですので歩くときは足元に A 気をつけてください boiling ね。 pool of gold, said to be the energy source that powers the eye of Twilight's divinity. Okay. 仕組みや構造は金光の庭で使われて It's た a の little とちょっと違いますね。 Mechanical simplification is the future. No fun if there. 大丈夫そうかい？少しだけ時間をもらえれば多分大丈夫だと思います。 Okay. Why do I have to do it? Oh god, what is that? Observe the starting point, finish point, and the direction of the arrow on the compass, and the distribution of red obstacles. Rotate the rings on the compass to reach the finish point without running into any obstacle. Oh god. Okay. Wait, there is so much. Rotate, confirm route. After confirming the route. Okay. 落ち着いて I 道 get を rainbow 探すん bridge. です。 Wait, what is that? Oh. Wait. Oh. Where does it start though? Here? Oh no, it starts here. Okay, okay. Got it. And we need to bring it into the こ middle. れで合ってるはず。 Okay. Cute. 見てください。最高の強化ができましたよ。すごいじゃないか。 It kind of reminds me a little bit. I think there was a scene in like 5.0 in Genshin. That's the last time I played Genshin, but I think there was something similar at the end with the Archon when we were like going somewhere. It felt similar. あれは Is that a memory? ペガソス？基準に似ているね。 It looks like the beast from Seliose. あ、ヒヤンシ Yeah. もしかして伝説に出てくるあの。私もまだ確信は持 The ててない music で is す。 so loud in this. 敵意がないっていうのは過程だ。警戒は怠らないように。 Okay. Let's follow the 伝説 mythic の中で techniques. 英雄セネオスは2頭の翼獣を率いていたと話しましたよね。ソラビスとルネビスは彼女の愛馬であり戦友でもあったんで Compared to like す。もしまだ生きてるのならエーグルと戦う時に私たちに力を貸してくれるかもしれません。 Do you see like my footprints, how they are displayed? Like, even though this is such a Greek mythology like place, we still have like the black tide that looks like a bug, right? And whenever I'm walking on this rainbow bridge, it looks the same. And also like the glitches. Oh god, there is the eye. It's so creepy. 消えた。幻覚か？
それとも記憶が消えた It probably just dissipated. Memories ending was this. あのペガサスは他の記憶と違って悲しみをまとってた。 Surrounded in an air of sorrow. あまりにも重くて息もできないくらいよ。これはルネビスの幻影。ここに現れたということは何かやり残したことでもあるんでしょうか。Maybe. だとしたら形を維持するには相当強い執念が必要なはず。 A super strong ま obsession. さかセネオスが残した意志だとでも言うのか。今はまだわかりませんが、とにかく神婚の目の中心部に向かいましょう。 Okay. Let's go up. Activate floating platform. Let's go. Oh, there it is again. あなたなのですか？私の声は届いてますか？私は英雄セネオスの末裔。私たちは彼女の使命を果たしにここへ来ました。 Can I fall down? No. Why are there monsters of the black tide? How is that possible? デジャブか。 Whoops, wrong character. ほとばしい過去の伝説。Wait, let me switch out because if we have to fight, then I will probably forget to 大丈 switch. 夫ですよ。 And I don't want to fight with like Acheron on this. あれはもう一 Let's 頭 see. There is more. 気をつけて。あれは記憶の幻影じゃない。 It looks like it's alive. Yeah, that's 気配 because があるわ。 it's a thingy. でも Monster of the black 黒く tide. 歪んでる。まるで暗黒の潮の動 It 物 is た a ちみたい black に。 tide creature, right? ヒアンシ気をつけて。 Watch out. やっぱりあなたがルネビス様だったんですね。 Oh god. 今目の前で侵食に苦しんでるのがソラビス様なんでしょう。 Oh. 仲間を苦しみから解放するために私たちをここまで導いたんですか？わかりました。長い間苦しみに苛まれてきたんでしょうね。 Okay. それでも諦めずに自我を必死で保って屈することもなかった。怖がらなくても大丈夫です。あなたはもう一人ぼっちじゃありません。私の名はヒアシンシア。英雄の血を受け継いだ医者、妖来の騎士セネオスはかつてあなたの仲間だった。違いますか？ソラビス様。 I thought we have to fight it. あなたの体はすでに暗黒の潮によって完全に蝕まれてる。それでも私はまだあなたの強き魂を Your 癒す spirit ことができま remains す。 pure. 残ってる意識を手放さないようもう少しだけ耐えてください。 Okay. I didn't even know she can do that. Row. I wonder how much it understood. Words are done. Time for the bat to do the talking. Do we need to... What? と理解してくれてるはずです。暗黒の潮がもた A らす苦痛に creature と of らわれながらも wisdom and 理 tenacity. 性を This... 手放さなかっ Okay. た。ソラビス英雄を支えた烈日の翼。この戦いであの時の偉業をあなたに思い出させることができるのならさあかかってこい。 Oh, I do have to fight. Okay. Due to the presence of Eye of Twilight, all targets on the field will be affected by the weather effects. While in sunny day, I thought this was just Aquila based, okay.
Burn damage based on temperature. Okay. ソラビス様どうか暗黒の潮の支配から脱し目覚めの世界に戻ってきてください Return to your senses. We are fighting it and then we're dead. 厄介を避け休憩終わりカチョーカチ Ah, ャに仕掛け Otto's になって voice. 出発もうじゃ再臨 Ay, ay, ay. I already like. He's already dead. Okay. I have defeated Otto. 死を守れ Okay. 終わった。ソラビス Whoa. It can talk. Hold your horses, you. Hello, Sister Pegasus. Funny. ソラビスようやく目覚めたか意識が Oh. あまりにも長い時失われていた。セネオスの末裔は、お前か、小娘。I am. はいソラビス様私の名はヒアシンシア仲間たちからはヒアンシーと呼ばれてますヒヤシンシア。お前からは You don't 彼 have 女 the の scent 気 of 配 her. がせん。 What? 1000年の時が経った今英雄セネオスの血も相当薄くなってるでしょう Mm. でも天空の一族の決意が歳月に蝕まれたことは彼女の意志について引き裂かれた天空を支えるため彼女がタイタンの身体と一つになったことはそれと後世の人がいつか空に戻れるようにエーグルの火種を持ち去れと残したことも大地に落ちてから伝説はこうも様変わりしてしまったのか。小娘よ、お前は自分が医師だと言っていた。癒しと治療しか知らぬような貧弱な魂。 Such a weak lock in life. Why are you like this in 天空の her? 化身と戦うというのだ。 The embodiment of the 僕 heavens. たちにはこの長剣がある。 I hope they made this fight so epic, you know. And my bad, and his spear, and their pink and my 見 bad. ての通り、僕たち全員がヒヤシンシアの仲間であり、戦友だ。 Every good party needs a good healer. 僕たちの力はあなたも先ほど見たはず。悪くない。 Still lacking compared to 彼女 her. とは比べ物にならぬ。 She wasn't even a demigod. I'm a demigod, and those are both Crisis heirs. And then we have like Danhang and Baiba de Lune. ソラビス不遜な態度はやめ、彼らの行為を素直に受け取れ Or maybe both of like the beasts resemble like the sun and the cloudy, rainy people. Like both of the folks that were like 囚われていた clashing 間 with each other. 世界は劇的に変わったのだ To the hands of these warriors. True, true, 通 true. りであれば先進ニカドリーもここにいる勇士たちによって And we also defeated Pollux. 僕たちは他のタイタンたちに安息をもたらした。そして日和の終点がこの天空の要塞の主なんだ。 The final, and I feel like the final thing is for us to obtain the core flame for like the world bearing, because I feel like this will not be easy 僕た as ちをエーグル well, のところまで案 especially 内し with て the くれないか。 Council of Elders. お二方、セネオスは自らの手で神を殺し、火種を奪うという新しい時代をもたらした。たとえ彼女がその終わりを見ることができなかったとしても、その自信と英気、お前からは
幾分か彼女の面影を感じるな。Finon. In Finon, right? I mean, he is obviously growing wings as well, right? If we like look back at the splash art. He has a wing as well. Ew. エーグルの印が飛んでった。 Did they sense something? Is that a reaction from the 我 Titan? 々の目覚めを探知したのかもしれん。 And now they run in fear. その気配が1000年前の激戦を思い出させたのだろう。過去の記憶から僕たちは天空のタイタンが暗雲を嫌っていることを知った。無論だが But you still need a guide. A guide to まだ where? 我々の手引きが必要だ。ついてこい、ヒアシンシア。そして勇士たちよ。 Ooh, let the hunt for the gods start again. I really love 一緒に Amphorius. 行かないんですか？私は次の場所で待っている。 Oh, maybe she's flying. Bro, this is insane. The only thing I don't like about this like whole Amphorius journey is that everyone is dying. I still can't believe that Aglaia didn't even get a like cutscene or something. I swallowed this entire area. It just swallowed a little bit. But see, look how weird the black tide is. This looks like a computer simulation. And I feel like it is more than a prison. Or maybe it really is, I don't know, the simulation of this world いや、 somehow is the prison for whatever reason. I don't know. 1000年の歳月が過ぎ去ったとて何も変わっていないように感じるな。ここは輝きの民が有していた殿堂だ。 Give かつて thanks to 烈 Aquila. 日の子らはここで盛大な式典を行い、天空のタイタンは本当に輝きの民の味方をしてたんですか？人々は皆そう思っていた。 Okay. あの時我々はようやく理解したのだ。エーグルが避け続けていたのは、 So Aquila already knew about the black tide and they were lurking in the shadows, and that's why Aquila was afraid. The black tide. 暗黒の潮の脅威によって黄金衛は火を追う旅の完遂を余儀なくされ、神卓にある創世の奇跡に足を踏み入れざるを得なくなった。黄金栄か。我々の時代においてその名は The title used to stir up waves of outer. Yeah, because it was the Crisis War, right? I think they didn't like the Crisis eras back then. すべて先人のおかげさ。トリスビアスとアグライア、あなたも二人の名前を聞いたことがあるはずだ。最後まで歩めたのは Well, 二人だったか。それはどういう意味だい？緩和はここまでとしよう。 unrelated 天 topics, 将に気を bro. する方法はお前たちも知っているはずだ。 Force Titan in the mirror. Okay. 壁画通路が吸い寄せられてる？エーグルの仕業でしょうか？心配しないで。必要な時は歳月の神の力を使って戻せば大丈夫よ。 Okay. There are some wind currents and power through change in the direction of the wind by rewinding. Okay, we are just winging it. You know, I don't like to read instructions. Claim each ray of sun, take every raindrop until everything dries up, never stopping, never ending. Wallow in pride, hatred, and others' pain, never satisfied, never complete. Earth-eating worms, don't soil the sky with your limbs. Okay. Guess Aquila was kind of pissed.
Yeah, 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 yeah. Okay. Yeah, yeah, yeah. I'm stuck. 天将儀はこの先だ。さあ、エーグルを引きずり出そう。Oh. Okay. Let us activate it. 天象を支配し変化せよ。天象画の壁。俺天象の切り替えに Of 失敗した。 course. 歳月は無常だ。装置が老朽化して壊れていたのかもしれない。電動の両側にある巨大な電気回路が見えるか。先に修理してみてはどうだろう。電気回路が全て暗黒の塩に侵食されているみたいだ。あの2台の予言の盤が何か役に立つかもしれない。Finally, shouldn't you be able to, like, I don't know, perish the black tide? Or cleanse it with your world-bearing powers? ほとばしい過去の連戦。 Okay. Let us go there first. Oh, I hate these. Oh, but it's easy. そういうことだったのね。Oh, okay. 順調だね。残る電気回路はもう一つの予言の盤を探そう。Okay. Okay, there's a shortcut. Let's purify the black tide. So does that mean if Final like gets his like world-bearing powers, and he can just purify the black tide? Because the symbols of Catholic are just purifying the black tide. Where is Aquila? Creepy. Give me the chest. 予言の盤はそこにある。やっとだね。これで天将儀を直せるはずだよ。Are there monsters? No. Okay, wait. Castores. トリビー様。 No time to chat, Castores. At least, like, the ways are so much easier now to, like, get where we have to be. And they only let you, like, go around in, like, the places that are new. You don't have to run around on maps that we have already encountered. Okay, device should function properly now. Wait, was the chest here before? Okay. 神は移ろい。天象を支配す。変化せよ。 The eye. Oh. Oh, it doesn't like it. また消えたのか。どうやら But it was 僕たちとは talking. 顔を合わせたくないみたいだ。臆病だからか、それとも何か企んでるのか。今のエーグルはもう理性を Aquila of 失ってい Present るの has か long も lost しれ his sanity. What a surprise. だが本能に従い奴は暗闇から暗黒の潮から逃れようとしている。 Is Aquila really dark cautious? Does that hero's consciousness still remain? 勇者よ、
性格と力を混同してはならぬ。私が天空の暴君と対峙した時、その怒りは The raging fire is capable of melting the firmament. それも当然だ。何せオンパロスの空そのもの、そろそろここを離れるとしよう。お待ちください、ソラビス様。 Okay. 一つだけやり残したことがあって。なんだ。英雄セネオスとの約束を守るため、彼女の末裔は1000年もの間天空を見守ってきました。何世代も同じ理想のために生きてきたご先祖様たちには、もし過去への扉を開けても構わないのなら、ここの歴史を覗かせてほしい I んです。 can peek into this place's history. オロニクスの親戚はお前たちの手にある。またありがとうございます。リオタン、グレータン、お願いしてもいいでしょうか。向こうで待ってるご先祖様たちに真実を届けたいんです。 Okay. If the legend is a lie. それでも必ずそれなりの理由はあるはず。この光景と今までの記憶でなんだか変な予感がしてるんです。セネオス様が神に挑んだ後、天空の子に何があったんでしょう。 Okay, she has a right to know. ご先祖様たちの魂に永遠の安らぎを与えるためにも、伝説の真相を明らかにしなければなりません。ヒヤシ、本当にいい子ね。大丈夫よ、私がいるから。 If Mem is really Cyrene or like a fragment of her, isn't she a child as well? ここに渦巻いてる記憶は入り口のよりも強烈みたい。待ってて、すぐ凝縮するから。こうして And mold them and mold them and mold them. できたわ。リオタン、ありがとうございます。皆さんどうか、私と一緒に歴史を見届けてください。 Okay. Well then, let's witness the past together. 黄昏の娘よ、とうとう狂ったのか。私には分かっていました。敵同士の血が混ざり合い生まれた子はいずれ自らの手で天空の要塞を So she 滅ぼ was すのだと。 half-half. The child with the blood of two feuding clans. 我らが神に矛先を向けるつもりなのか。やめろ。その無謀さは神罰を招くことになるぞ。 Divine retribution. That looks great, by the way. The Sun folks are facing off against Seliose. Listen to this part of the story. You can't just skip now. 神罰。罪なき大地の子たちは天外を覗いてみたいという好奇心を抱いただけで高慢な神の裁きを受け、都市を滅ぼされた。 Doesn't this sound like Himeko? 自分自身を見てみるといいわ。烈日の子を自称する民は強い日差しに耐えられず、焼け焦げた肌を神から賜ったものとしている。神に選ばれし者、エーグルの寵愛を The way 受け she るべき talks, she 強者だと reminds 思 me い of 込んでいる Himeko. みたいだけど、君たちはこの世に存在する本当の脅威に挑む勇気もなく、君たちは病んでいるわ。父も烈日の信者だった。 This is Himeko's voice, 私に right? 強さと誠実さを教え、光の行く先へと導いてくれた。光あるところに希望があるの。哀れな人たちよ、君たちからは希望を感じない。光の届かない場所に潜む影でさえ君たちより尊厳を持っているというのに。黄昏の娘よ、だからといって俺たちの信仰を破壊するのは筋違いだろう。信仰だ People けで are はあり so ません。エ blind. ーグルは天空を創造したのですから、天空そのものでもあります。地平線の果てから信託が聞こえてきた。新たな時代、それはタイタンのような神に支配されず、
凡人の英雄によって作られる時代を告げるものだったわ。 I don't know why, but I feel like this is Himiko's JP voice. 私はそれを信じる。旧世界に強いられたあらゆる束縛を打ち破り、新たな物語の1ページを開くその兆しを私は信じるしかないのよ。私の神殺しを止めたいのなら勇気を持って弓をつがえてみせたらいい。私が無数の矢に射抜かれるのが先か、 Or if you will be 君 burned た to ちがストラビス ash. の炎に焼き尽くされるのが先か。どうやって戦えと。お前は妖来の騎士、無敵の武士なのだぞ。私は神じゃない。私はこの檻の支配者に The 抵抗する勇 only 気を持った mortal in 唯 this 一の凡 cage 人。 who is brave enough to defy the warden. The sunfolk in the memory fall silent. Their expressions are ashen despite being under the bright sunlight. やっぱり君たちは臆病だわ。 You know, those people who scream the loudest, those are the people who will never stand up for anything. カリバが呼んでいる。行きましょう、ソラビス。英雄セネオスは輝きの民の行いに失望して全ての元凶を、彼らが信仰する神を撃とうとしたんですね。あの時、彼女にはまだ慈悲があった。言葉は強くとも心には。あの時、行くぞ、ヒヤシンシア。ルネビスがお前たちを待っている。エーグルが向こう側に逃げたな。追いかけるといい。 Okay. ルネビスが案内してくれるだろう。 So, I forgot the name of the warrior all of a sudden, but she was actually a child of sunfolk and rainfolk, right? We said two bloods. So maybe Lunabis will tell me the other side, the conflict with the 助けに来ましたよ。 with the rainfolk 暗 people. 黒の潮に侵食されてもなおエーグルはこの要塞にいる眷属たちと Okay. 後ろにも陣形を維持して包囲されないよう注意しろ。 We are already surrounded. 僕た What ち do を you 止 mean? めるつもりなのかい？囚われたタイタンは。じゃあ So the それは無駄 Titan な is あ now がきだと attacking me with 思い the 知らせてあげ things ないと that ね。 they feared. Not very clever. 私がやる。いける。 Okay. Lurking. 朽ち果てて天使を授けん。休憩終わり。 Let's just die. 私を信じ不 Oh, 可能 Mem is nearly dead. いけ食材の時だ。百回を叫ん。償いたまえ。 This is a very interesting part. I think you did a really good job with delivering us the story of Aquila and like the Sky people. 化身の印が壁画の向こうへ飛んでいったようだ。追いかけよう。たとえ狂気に陥っていたとしても、エーグルは天空のタイタン。英雄たちこちらだ。次の西風のピクシスを目 West 指 Wind して進んでくれ。 Combats. There is a bug. I'm trying as always to wrap my head around like all of the lore drops and what we are learning. I feel like the sky is very important for us to experience, you know, because this feels more like of a base for what the actual experiment or simulation is. There is a bug.
If there are treasure icons on the connected route, you can obtain them by traveling to their corresponding positions in the location. Okay. Oh, that is the... Okay, wait, but I need to... Okay. ほら、最高の強化が次の目的地へと導いてくれてますよ。ルネビス様についていきましょう。Okay. Yeah. I like that it's not too hard, because some of the puzzles, if they are too hard, I don't like them. ソラビスを苦痛から救い出せると思ったのだ。すみません、ルネビス様。実は確信なんてなかったんです。でももし医者である私さえも前向きな気持ちを失ってしまったら、患者さんたちはどうやって希望の火を灯せばいいのか。Okay, we are heading more up. I hope this is like the last stage. We are getting like a memory from Lunabis. And then I'm excited to fight Aquila. I want like a super stunning boss fight. I mean, it looked good when we saw it in the special program. ここの眷属はみんな暗黒の潮に侵食されたようだ。暗黒の潮は天外からの災いだと言われている。もしそれが事実なら、天空の防衛戦が最初に侵食されたのも It said the black tide is a calamity from beyond the sky. Well, if Amphorius truly is just a simulation, then it is, right? The black tide is from outside, because I feel like someone has like invented this. この壁画描かれているのは天空のタイタンだけではないようだ。少し調べてみるか。Doesn't this look like an Aeon? これはどのタイタンなんだ。これまで読んだオンパロスの神話の中で多分古代の天空文明のタイタンに対する解釈は僕たちと全く違うんだろうね。Weird. でも僕も同意見だ。 Looks way too こ alien. の姿は見たことがない。 What always like Aquila reminds me of a little bit as well is Anna the Order because of the eye, but this doesn't look like Anna. I don't know. This looks weird. 間違いない。この壁画に描かれているのは神婚の目だ。 What a big eye. 神話で一番よく見られるエーグルの姿ですね。Okay, maybe so maybe the first thing is what Aquila actually looked like before, you know? さあ、 Before it turned 行こう。 into a mechanical beast. もうすぐその姿を拝めるはずだ。 Or maybe this woman was like, I don't know, some sort of emanator or the creator of ハジーニの Euphorius. 満たさ Who れた knows? 杯か。割れたところが描かれていた。 Oh. 天空と海洋の対立はそこまで深刻じゃなかったらしいけど、エーグルの民は後者に対して友好的とは言えなかったそうだよ。 So what I feel like is that the Sky People always had like problems with all of the other Titans. Isn't that the same with like the Swarm Disaster fights? Didn't that Aeon have conflict as well with like, I think it was Anna, I think Aha was involved as well, and now like Aquila is like dealing with Nigador, who also has problems with Fagosa.
I don't know. That's weird. The last one. ジョーリア 英雄の宿敵 Giorius. だ Aquila's nemesis. Yeah, sky and earth, right? So Aquila basically had a problem with everyone. 総理強制の創世の三タイタンとは違って天空と大地は互いに中傷や皮肉を止めなかったらしい Is that why we have never seen Hyacines and Giorius's, like the mountain dweller or whatever they are calling it? We have never seen them, and Hyacines is dead, so maybe that's the reason. ですが、金光の庭が天空文明を離れて属性で暮らすようになってから、大地にも優しくて寛大な一面があることに気づいたんです。人と人、都市国家と都市国家、神と神。 All conflicts stem from misunderstanding. It's just a power thing. Conflict is mostly like misunderstandings and oftentimes a power thing. Like one just wants to overpower another because one thinks that they are better than the others, right? さて、雨の民の殿堂へ案内しよう。 Okay. Listen to Selios's childhood story. 伝説によると、セネオス様のお父様は輝きの民の戦士だったそうです。ずっと外で戦 A い続け、 rain folk priest. So she had a priest mother and a warrior father. そう。これが本当の歴史。二つの民の対立が激化し始めたのは、彼女がまだ幼い時だった。That is always the thing, right? If you stem from like two different tribes, you will never be part of either of them, right? What a terrible childhood, growing up in such an environment, shit. ただ、彼女はその者たちを恨むことなく、熱き心を持つ少女に成長した。しかし、人々は Oh. 彼女の体に流れる黄金の血に気づき、Because for some reason they don't like the golden blood and the crisis heirs and 毒 whatever. となってしまったのだ。英雄セネオスは意志を磨き、武芸を極めるために人里離れた場所で暮らすようになったと。 Okay. まさか血筋と黄金栄という身分のせいで追放されたというんですか？ああ、それでも彼女が世界に絶望することはなく、 That is sad. They 孤独 cast な her 旅の out. 中、 And then she had to like live alone and train. And then she like rescued them by sacrificing herself. 私たちは仲間となり、共にこの孤独な要塞を見守りながら、私とソラビスがここに残っているのは運命。たとえ裏切られ追放されても彼女は人々のために神殺しの道を歩むことを選んだのか。 Well, Finon, you should take example of that. 英雄セネオスの人間に対する愛も深く無 Boundless 条 and 件なものなんだろ unconditional. うか。 I don't know. イコラ、どうして急に？この子はルネビス様から懐かしい匂いがしたの？見た目はだいぶ違うけど、そういえばイカルも翼獣よね。もしかして。 Is that your mom? なんという運命の奇跡だろうか。私たちはこの世界に何かを残せたのだな。セネオス。ルネビス様、もしかしてあなたはイカルンの？引き続き進もう。日酔いの英雄たちよ。 The radiance of Aquila 英 shines 雄の even 光が強 brighter. くなっているのを感じるのだ。いや、
Well, then let us press on. I feel like I actually like how easy they explain like Seliose's backstory, because I feel like with like Castoris' backstory and like the princess and the dragon, it was a little bit harder for me to understand, but I feel like this is easier for me. セネオスが神に挑んだ後 Sorry, Finan. No, what did you say, Finan? Oh. And now we are going down. Okay. Ooh. エーグル Oh, isn't this the place where we are fighting it? 天正儀はこの先です。どうやら暗黒の潮の造物に守られてるみたいですね。戦いは避けられそうにない Let's go get them. また祈り事の力を強化できる装置だ相棒任せていいか Aibo. Why? Stop calling me that. Okay, got it. We good to go, guys? We good to 暗黒の go. 潮に侵食された眷属今までのものより It's 強くな stronger ってい than るようだ before. 狂気に陥るまではタイタンの忠実な従者だったんでしょうね。何でも治せる医者などいません。残念ですが I really like the music here. It reminds me a little bit of like the warriors in Castrum Kremnis. 一番優しい方法なのかもしれません。 Okay. いく西風に乗って出発。 And let's do this. I'm so excited for Aquila. Oh, I like the battle music. 終わり。エミ亡者再臨。いけ。神聖を。 Let's make this quick. I still need to give like 守れ。 I think a new rope and 安らかに眠ってくれ orb to like Otto. この天正儀、部品が欠けてるようには見えません。起動できないのは内部が故障しているからでしょうか。それかただエネルギーがないだけかもしれない An energy 見ろ source. ハードディスクのような巨大な物体が Oh, and this one's not in. ハードディスク。 So you were telling me the sky is just a huge computer. すまない言い方を変えよう両側にある青い光を放つ大きな構造物が見えるか突き出ているものがい Not くつか fully inserted into yeah, this one. 直感的にそれらが天正儀のエネルギーと関係があると思ったんだ、君の直感は信用できるよ Your intuition, he is just into 近くに computers. 何か仕掛けがないか探してみようかあ早速見つけた We just punch it in. ルネビス様、しばらく待ってていただけますか。ああ、頼んだぞ。私は1000年もここをさまよっていたのだ。 Hardly qualifies as waiting. そのくらい待つとも言えぬだろう。それにちょうどこのことの時間が That 欲 your しいと思 baby. っていたところだ。 But this looks more like a beastish creature, and this looks more like a mechanical horse. Okay. Where did we go? I need the hand of Sakura. ザグレウスの手ならハードディスクを戻せるかもしれないこういう操作は得意だろ I can punch things. I'm an expert at that.
Oh, there are more. これでいいんでしょうか。思ってたよりも簡単でしたね。 Crude and simple, right? さあ、次を探しに行きましょう。順調ですね。この調子で行きましょ Oh, う。 we have more. Ooh, 反応があっ let's た。 punch him. 推測は正しかったようだ。さすがです。タンタン。クレータンもサグレースの手の操作に慣れてきましたね。 Wait, can I just go back? 戻って転生儀を調べてみましょう。 We got it, we got it. Ikaron. 神婚は移ろい、天象を支配す。太陽を遮れ。 Blow out the blazing sun. Imagine you have to do all of this to change the weather. That's kind of crazy. ってしまったな。 Of ここまでで course. 2箇所の壁画を直したんだけど、天空の民がヒス柄祈る方向。 Upward. Where did the chest come from? まさか雲の向こう、俺たちが追えないところまで飛んでいったのか。知っている限り、この世界に呪いをかけ、オンパロス人が天外の世界に触れることを禁じたのはエーグルだ。天空がもたらした呪。私にはその真偽を確かめる術がない。 To descend into the skies. 確かにセネオスと共にエー But they グルと never 戦った attempted to 時、 break through the skies 我 in 々の追 vain. 撃をかわすため It could also be that it didn't want to win unfairly. Could it be that the two were unable to break through the heavens? その可能性はある。神話の解釈に誤りがあり、実際はオンパロス人が天外の世界に触れるのを阻止しているものが他に。真相はタイタンを倒してからじゃないとわからない。でもその前にヒアンシンのために歴史の暗幕を取り去ってあげよう。伝説。任せて。流れよ。集まれ。記憶よ。権限せよ。 Okay. Mem just feels like a memo 黄昏の keeper. 娘あんた誰の許しをもらってこの暗雲のこの聖地に戻ってきたんだい。異端の地と黄金の呪いを背負うあんたには永 I 遠の exile 追 is 放 your こそがふさわ eternal しい罰 sin. だっていう That の is に。 sad. Listen to the conversation between Seliose and the Rainfolk. かつての同胞よ。今の私はもうあの頃の未熟なヒナじゃな I い。 found my 羽が wings. 君たちが繋いだ鎖はすでに錆びて崩れ落ちた。これより先どう飛ぶかは自分で決めるつもりよ。こうして帰郷したのは神殺しの旅に出る前に死ぬ運命にある神を信仰する人々には全てを知る権利があると思ったか They ら。 deserve to know everything. じゃああの恐ろしい噂は本当だったのか。呪われた黄昏の娘、腐敗の妖来の騎士が天井へと飛び上がりタイタンに挑むっていう。 Why is everyone so shocked about this? セネオス、なぜそのようなことをする。あなたは優しく敬虔な子だったはずじゃ。タイタンの冷酷さに気づいたからよ。その無関心な眼差しのもとで人々が哀れに踊るのを見ていられなくなったの。Like the way she passionately speaks reminds me when like Himeko was going to rescue Kiana after she like became the herrscher of the void. 君たちは神の寵愛を妬んでいるけど信仰そのものに抗う強さを持っていない。同胞の背中に刃を突き刺す術を知りながら憎しみの根源を断つ勇気を持たない。 But you never dare to confront the true source of your hatred. なんて嘆か True. わしい。そんな君たちと育ってきた私は、自身をこの一族の一人だと思っていたこともあったわ。君たちが負った傷はあまりに深い。だからこそ私を忌み嫌う気持ちもわかる。
私を追放したことも許 I すわ。 forgive you for casting me out. 君たちを憐れんでいるからこそ私は旅に出るの。新婚の目の死をもって歴史は新たな幕を開ける。私が凱旋する頃、この世に不公平な There 神 will は be も no ういない。 more unjust gods. 歪んだ信仰が崩れ去るとき、人の子はきっと新鮮を迎えるはずよ。聖丼は一つとなり、昼夜が分かたれることもなくなる。考えが甘い。あんたは確かに強いよ。でも But その this 頭の中は was 単純 1,000 だ。 years ago, so Aquila was a person as well, right? In the previous circle, like when Chaos and Nigador and Circes, like the whole Pollock thing that we saw in the last patch. So Aquila must have been one of them as well. 正直言って怖いんだよ。浅はかで弱い人間がその愛の重さに耐えられないって気づいた時、さよなら同胞よ。君たちがかつてくれたものは Meager こ but の胸に刻む refreshing, like gentle rain. 左右のように儚く。さあ飛べルネビス。セネオス様は一族のみんなを思ってタイタンを撃つ覚悟をしたんですよね。今の記憶、なんだか嫌な予感がする。この後はどうなったんだ。私が話すよりもこの先へ進んで And witness for 見届けてもらっ yourself. た方がいいだ。英雄たちよ、エーグルの後を追うのだ。ここからはソラビスと共に案内しよう。すまない、我が末裔よ。またい。 Sorry, they are speaking quite slow. I'm always done reading. I don't mean to like skip the voice acting because I really enjoy like the Japanese voice acting. But sometimes like the dialogues take way too long. And they like sometimes they are making such a long, you know, break between like the sentences. Man. And then I'm just thinking they are done speaking. いい感じ。 And I want to go on and then I'm just interrupting them. そういえば大英雄であるセネオス様と結ばれた人については全く記録が残ってい Yet な her いんです。 partner, who must have walked with her past その on 人 her も戦 bloodline. 士だったんでしょうか。それとも Oh, その答えはじきにわかる。ヒアンシー。 okay. So she had a partner. ソラビス様が待ってます。 Who is the partner then? Oh, a garment maker. Operate the floating platform. Currently unavailable. Okay. Why you yearn? Why you protect? Why you wreck? Why you live? Life after life, age after age, why still wander alone in time's river? Even when your journey's purpose has faded through countless retellings. What? These scrolls are weird. Hi, Aquila. Okay, this time it's just mural stone. 私もだ、ソラビス。 Listen to the final battle between Seliose and Aquila. そこで何があったんだい。あの場所で私たちはエーグルに A 致 fatal 命の blow. 一撃を与えた。烈日の翼がタイタンの右翼に火をつけ。 The sunlit wings set the Titan's wings aflame. 星月の羽がタイタンの身体を封じる中、全身に傷を負った天空の英雄が世を睨む最後の目を貫いた。
伝説にある戦いの描写は正しいみたいですね。だが記録されず、私たちだけが見届けたこともある。教えていただけますか？エーグルが断末魔を発した後、戦いを見届けていた人々の顔を見た。老人、少年、若年、子供、 Pure unshakable terror. Of course, I mean, she 底なしの slayed their deity, and that can be scary, right? Because all of them were telling her that they still worship Aquila. They would not fight against Aquila. And of course, they were in terror because someone slayed their deity. 私たちの勝利に歓声や喝采が上がることはなか Trampling っ each た。 other. Wow. 群衆は同国し、混乱に陥ったのだ。千年にわたり信仰してきた者が、 By a 呪われた cursed 根血に child. よって崩れ去ったことを知った瞬間、彼らは理性を失い、ただ殺し合うだけの獣と化してしまった。 They regressed into 獣と senseless 呼ぶのもはば beasts. かられるほどだ。 Wait, did they become mad because of the Black 最も Tide 荒 then? 廃した森でも This outcome was for Seliose was indeed their faith drove them mad. 英雄セネオス。でも記録にある歴史とは違います。天空の一族の神話ではエーグルは重傷を負ってもなお諦めず、オンパロスの天空を矛として大地に叩きつけようとしたそうです。それを阻止するため、英雄セネオスはその身を犠牲にし、 Fine on space. 流れた血や残酷な事実、人々の嘆きを覆い隠し、 And the cries of the 英 commoners, 雄の true. 輝かしい功績のみを喧伝する、若きヒアシンシアよ、お前は伝説の知られざる一面を見ることになる。これはそなたの信念を Will 揺 be る a がす harsh truth. 残酷な真実となる。 Ooh, I'm having chills. I really like the storytelling of this. Like, this is some sort of like her trial, right? Facing the truth and still wanting to heal the sky. はい、覚悟はできてます。誇りに覆われた歴史がどんなものであろうと、正しい判断を下せるよう、ご先祖様たちの魂がもしこの先で待ち受けてるものが、改ざんされた歴史や千年も語り継がれてきた嘘であっても、それも善意から来るものだと信じたい。そうか、心を決めたのなら最高の強化をかけた。橋を渡って上へ向かい、 Where the entwined fates of humanity and 人のこと Titan must タ be イタンの resolved. 運命決